Ensalada de garbanzos con tomate y albahaca. Ingredientes: garbanzos cocidos, tomates cherry cortados a la mitad, queso feta desmenuzado, albahaca fresca, aceitunas negras, aceite de oliva, vinagre balsámico, sal y pimienta al gusto. Preparación 1. Mezcla garbanzos, tomates, queso feta, albahaca y aceitunas en un tazón. 2. Adereza con aceite de oliva, vinagre balsámico, sal y pimienta. 3. Revuelve bien y disfruta de una ensalada rápida y sabrosa.